شو اللي تعمل tout simplement. Bon, أنا je suis professeur de génie industriel في Rochester Institute of Technology في دبي. احنا dans le thème de الذكاء الاصطناعي احنا في صناعة الذكاء. Donc je suis dans cette industrie. Alors en plus de ça, on travaille sur l'innovation. Et on est mandaté par le gouvernement de Dubaï dans le cadre de Silicon Oasis, qui est le Silicon Valley de Dubaï, pour promouvoir l'esprit entrepreneurial et innovateur à tous les niveaux, le niveau de la garderie jusqu'aux entrepreneurs, jusqu'aux futurs leaders, où Dubaï est en train de préparer les leaders. Sur la réflexion, sur les thèmes de réflexion. Justement, Lyon, on va voir une démonstration en après-midi avec les graines d'entrepreneurs. On travaille sur la réflexion novatrice. La réflexion agile et comment augmenter le quotient de confiance créative des gens. Donc on aide les jeunes entrepreneurs à trouver des idées, on aide les entreprises qui sont en mode accélération à trouver des marchés, on aide les jeunes enfants à ne pas devenir moins intelligents en devenant grands malheureusement, ou à limiter leur réflexion. Donc on travaille sur la réflexion elle-même, sur les processus de réflexion, sur comment être agile, comment accepter l'autre, comment accepter la réflexion, ou s'adapter éventuellement aux technologies modernes, l'intelligence artificielle notamment. Voilà. سي في عجبتني لما تقولي قد ما احنا صغار نبداو ذكيين برشا ونمشيو وينقص الذكاء نتاعنا شويه. والله ميا كولبا كما يقولوا. ميا كولبا malheureusement احنا notre système éducatif, les systèmes éducatifs du monde ont tendance à créer des cadres d'esprit, des paradigmes qu'on implante dans les étudiants. Donc la façon moderne maintenant d'enseigner, sinon we will be irrelevant. نحن بيدنا comme professeur ou comme système d'éducation, on sera obsolète bientôt. Alors si on n'est pas capable d'ouvrir les cadres d'esprit ou de les enlever carrément pour que les gens redeviennent enfants, justement, Lyon Flachia, je vais inviter les enfants à jouer. Et en jouant, on explore le côté créatif. C'est un workshop que j'ai organisé un peu partout au monde, notamment qui invite les gens à jouer et créer des solutions à des problèmes extrêmement complexes. By playing, by doing. Ou surtout, we're handling complex problems. يعني مثلا mes étudiants, في l'examen نتاعهم عم ناول كان solve world hunger. Qui est un petit problème à résoudre le problème de la famine في العالم ولا le problème de pollution في طهران ولا le problème. Donc on travaille sur des problèmes. Juste en 2 secondes, donc قلت لي تاخذوا معناتها علاش سالتك معناتها في الامارات على شنو قاعدين يخدموا؟ قلت لي من جاردان دونفون حتى للجامعه على شنو يخدموا؟ على لا ريفليكسيون على لا معناتها فزانتيغري سا في القرايه في الكورسوس تاع القرايه اللي باش تخرجوا به. بالنسبه للنيرسري انا ما نخدمش مع البيبي، نخدم على التيتشر نتاعهم. اوكي سي سا دونك مي le but final c'est de créer un citoyen du futur intelligent et innovateur. Et ça, c'est obligatoire. Toutes les universités doivent donner un cours d'innovation et d'entrepreneurship à tous les... Et on travaille sur la réflexion, pas nécessairement le... مبروك وزارة المستحيل الجديدة في الإمارات. Extrêmement intéressante. البارحة شفتها وميز étudiants en fait sont يخدموا في الحاجات هذوما. وزارة المستحيل شو تعمل هذه وزارة المستحيل؟ هي وزارة افتراضية qui est supposée prendre les problèmes auxquels on pense pas. Je me tourne vers vous, Senek Souli, donc graine d'entrepreneur, un très beau programme, Senek Souli marhaba bik. Il a parlé de vous, enfin ma présentation, انا مانيش باش نحرقها من بعد خلي يكتشفوا، اما بيناتنا حد ما يسمع فيكم، ما هكا هشام مانيش في المباشر، لا في المباشر. شنو باش تعملوا en fait شنو السينرجي بيناتكم؟
دونك غير انتربرونور ذاك سي ان بروغرام دونتربرونور صغار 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 معناتها فوالا من 10 ل 15 سنه توا اكبر واحد عندي عمره 16 وثم شكون عندي عمره 8 معناها عمل فورسينغ باش يدخل هذا انتربرونور دونك غرين دونتربرونور كما قلنا سي ان بروغرام pour apprendre aux enfants l'esprit entrepreneurial et aussi inculquer les valeurs de l'entrepreneur. Parmi les valeurs اللي احنا نجريو عليهم هو avoir l'esprit critique et trouver بالطبيعه des solutions. كي ريت اللي ثم événement sur l'intelligence artificielle الرأي اللي ça concerne pas كان الكبار ça concerne aussi الصغار. احنا نخدموا على شكون؟ نخدموا على الجينيراسيون فيوتور. هذه انا الفوكاسيون تاعي. دونك اتصلنا ببعضنا عن طريق مسيو سليم ميجري قيس ميجري عام التجديد في وزاره الصناعه والصناعه. هو il était très réactif. انا قلت له comment on peut intégrer كيفاش التيم هذا يجم ينفع الصغار، كيفاش يجم ينفع الصغار. دونك قال لي ثم اكسبير في الدومين هذايا يجم يعمل ان اتوليي اللي غرين دونتربرونور، وهذه اوبورتونيتي كبيره وانا فرحانه ياسر اللي معناها صارت هالسينرجي وهالرونكونتر. دونك باش اليوم الصغار اللي يتابعوا في البروغرام غرين دونتربرونور باش يجيو مع ساعتين ونص في اتوليي كي تي في سبيسيفيكمون بور او مع مسيو سليم، وهو باش يعلمهم كيفاش يكون عندنا هالاسبري de pensée critique. معناها كيفاش انا جو كريتيك لي شوز، لازم نلقى سوليوشن، لازم نفهم الحاجه معناها. اي سي سا في بارتي دو ليفي دو ليسبري دو لونفون، ونحبهم يقعدوا هكا يواصلوا معناها. فوالا. Ce qui est intéressant. Et on conclut avec ça. C'est un workshop qui vient directement de Stanford, de Silicon Valley, que j'ai appliqué à des CEO. Mais CEO, l'entrepreneur, les étudiants, le college students, teachers, professeurs. Donc c'est une première avec des jeunes. Ça va être très intéressant parce que ils jouent déjà. Donc, les adultes, je les invite à jouer. Les jeunes, j'espère qu'ils vont jouer aussi. شو les attentes تاعك من البروغرام هذايا؟ les attentes بتاعي اللي les enfants اللي عندي les graines d'entrepreneurs في المستقبل يوليو معناها ما تصعبش عليهم حتى حاجه، يلقى سوليوشن ويخمم بطريقه صحيحه في البروبليم. هذا انا شنو لوبجيكتيف نتاعي. دونك حاجه اخرى اللي التيم كيما هكا الانتيليجنس ارتيفيسيال نحبهم ياخذوا عليه فكره باهيه ويفهموا الغول نتاعهم في الدومين هذا اللي بريمورديال، خاطر احنا في تونس هذا هو الفيتور نتاعنا. دونك لقاء دو جينيراسيون نتاعنا احنا الكبار وجينيراسيون تاع الصغار. سي ان بون هالاتولي هذايا باش يفا نو بيرميتر باش تصير سينرجي ما بيناتنا. اون ايشانج اوسي لي كونيسونس دان بوين دو فيو معناها l'expert Monsieur Slim, il va partager ses connaissances. Moi, je serai là pour voir ça. j'y serai bien sûr. شكرا ليك سوري دونك اللي حضرت معنا اليوم الصباح. شكرا لكل ضيوفنا اللي كانوا معنا. سيسيم سيدي دونك روشستر انستيتيوت اوف تكنولوجي من دبي. كل ضيوف قائمه طويله مانيش نرجع عليها الكل. خليكم انا. شكرا هشام بن عماره في الاخراج، محمود بن موسى هوني في الفيديو، احمد بالخوجه في الاستوديو، صفيه محارب. بعد شويه اخبار 9:30 ظهر بعد يضيفوا في كارير. فوالا كيما تشوفوا بور سو كي يتابعوا فينا vidéo, donc Tunisia Smart Industry Forum, l'intelligence artificielle en tant que levier de l'entreprise. Donc voilà, اسماء المدب في الاخبار يقولوا لي تقول لي زينب باستي. جوستومون زينب باستي اللي باش تلقاوها تو سويت طرحت بعض الاسئله على العباد الحاضرين هنا البرا. طرحت عليهم سؤال جوستومون كيفاش تشوفوا الانتليجنس ارتيفيسيال، شنو نجموا نعملوا بها في بلادنا. خلينا نسمعوا الاجوبه بتاع الحاضرين الاخرين. برك يا تيلمون دو موند، on aurait bien voulu passer tout le monde mais c'est impossible. Donc à travers cette dernière rubrique donc خلينا نسمعوا بعض الاراء الاخرين. اقعدوا معنا على اكسبريس اف ام.